Hello, hello, nan dam ṭha hna maw? Pathian thawng in nan dam cio lai ka zumh. Atu lio cu damlonak siseh, harsatnak phunkip kan ton cuahmah lio a si i a zawmi tampi lak le ngaihchiatnak a tongmi, harsatnak tongmi tampi lakah nang le kei thawngpang ngeih khawhnak Pathian a kan pek, keimah le kam zong thawngpang chim khawhnak a ka pek i nifatin thawngpang kan ruah khawh hna. Tuzaan lei kan ruah ṭhan ding zong hi Thantlang khua chungah sac ralhrang ralkap thazaang aa chap ṭhan timi kha thawngpang kan theih i sac ralhrang thazaang zeizat hrawng dah Thantlang khua chungah aa chap. Thantlang khua chungah sac ralhrang vanlawng rak kaimi ta bom a thlam thla lo timi kha fianternak ka van tuah te lai. Cun a pahnihnak ah Min Aung Hlaing Russia a phan hnu ah Ukraine nih Moscow khuapi ah drone in kahdohnak a tuah timi kha thawng kan theih. A tanglei ah thil sining kan van langhter te lai. Cun a pathumnak ah Phakan peng ninga chung kahdohnak ah sac ralkap 150 hrawng thi le hliampu an um kong kha thawng kan theih i mipi ralkap nih sac ralhrang an den thluahmah cang hna, an phomh thluahmah cang hna. Thil sining a tanglei ka van langhter te lai. A palinak ah Bangladesh ram ah a zammi sac ralkap 34 cu sac nih MNA vanlawng in an va lak hna timi kha thawng kan theih i zeiruang ah dah an zam timi kha tanglei ka van langhter lai i a panganak ah Naypyidaw lihnin hartong thlopbul tuphu Samaritan Purge International Refill nih a rian an dintak cang timi kha thawngpang kan theih i thawngpang chia ngai kan theih. Mah kong he pehtlai in zeiruang dah rian an dintak timi kha a tanglei ah kan van zoh tuah hna lai i pakhat hnu pakhat in fianternak ka van tuah ṭhan te lai. Cheukhat nih na chim tawn bantukin YouTube ah bia na chimmi sau tuk ee nang ka ti tawn. Thawngpang hi mipi nih nan theih a herh caah khan keimah zong saupi chim cu ka ca har tuk ve ko cu. Asinain mipi ca herh ti ka ruah caah khan saupi ka chim tawnmi a si. Nang ka theithiam lai ti zong kha kan ruah kan ruah ko. Thawng ka chim tikah ka chim tawn bantukin kap hnin ṭan hlei le vei khi um lem lo. CB kong ka chim ah an chiatnak ka chim ah CC CB le nan thin hung. CC kong ka chim ah CC le nan thin hung. Zei si poah ah kam hnin ṭan hlei si lo. Mipi nih kan thei herhmi le kan hngalh a herhmi kha ka chimmi le ka phuanmi si ko caah khan a ruahzia tu nang ka thei nang ka thiam lai timi kha kan nawl chin hna. Thawngpang chung ka lu hlan ah ka chim tawn bantuk in nifatin Laiholh tein zing he zanlei he zan live he a ningkhat ah voi thum thawng ka chim. Thawng ka chimmi pawl hi a dang peng. Zing zahan zan cangmi kha zinglei ah ka chim i zingka i zanlei tiang cangmi kha zanlei ah ka chim. I chim ka van duhmi cu nifatin thawngpang Chinram chung, Kawlram chung, Laitlang, ram hnihnak, ram thumnak ah a cangmi mipi nih theih awk tlakmi kan chim peng i kan thawngtha chimmi kan thawng chimmi ngei peng a duhmi le thei peng a duh vemi na si ahcun na ralkap hna dirhmun thei a duh vemi le na miphun dirhmun thei duh vemi na si ahcun kan YouTube channel hi subscribe na tuah. Kan YouTube subscribe na tuah ahcun nangmah nih thawngpang kawl hau ti lo ka YouTube ah thawngpang ka chia bak in thawngpang na theih khawh colh peng lai i voikhat te khan notification na phone ah lutmi kha na hmet lai i na ngai khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun in van chimchih ka duhmi a si. A si ahcun thawngpang chung ka lut colh hna lai i ti. Tuchun ah Thantlang khua chungah sac ralhrang thazaang rak i chap timi thawngpang kan theih i thawngpang chia ngaingai kan theih. Thantlang hi atu tiang cu an kap rih lo i amah ning te um. Tawat veve zaciu half veve hrawng khi Thantlang khua chungah sac ralhrang an um i Nai Thantlang ka kal ah khan sac ralhrang hi an dihlak 110 ah karlak hrawng an um 130 le 110 ah karlak hrawng an um timi kha thawngpang ka theih. A ruang cu sac ralhrang nih hriamnam siseh eidin tirawl a ra thlak hna lio ah khin an chuak tawn i an va hlam tawn. Mah hlammi pawl kha hmanbilu an bi hna an zoh hna i zeizat hrawng dah an chuak zeizat hrawng dah an um timi kha theih khawh a si. Tutan zongah Tuchun zongah sac ralhrang he minung 20 hrawng, minung 20 fai Thantlang khua chungah rak i chap timi kha thawngpang kan theih i Thantlang khua chungah sac ralhrang thazaang a chapmi hi Min Aung Hlaing nih timhtuahnak a ngei ko lai tiah kan ruah. Zeiruang dah thazaang a chap timi cu keimah le zong in ka thei lo. Thazaang a chap ṭhan timi belte kha ka theih i sac ralhrang tuchun ah thazaang a chapmi kha Thantlang khuachung ummi hna pehtlaihnak ka tuah hna tikah a tlawm bik. 20 hrawng cu an si tiah thawngpang kan thei i so 130 le 110 ah karlak an um cang ah cu 20 hrawng an chap ah cu 170 hrawng cu a tlawm bik Thantlang khua chungah sac ralhrang thazaang a um cang timi kha a fiang ko. Hi Thantlang hi fawi tein cu la awk cu a ṭha ve la lo ti cu ka ruah. Zeiruang dah ti cu sac ralhrang thazaang lawng si loin Thantlang khuachung nai Kalu ah kha inn le lo ṭei inn poah a ṭha tuk rih. Dawt thum hna simi khi drone i dawt khatnak lawng a cungcem hna lawng khi a rawk. A rawk. A cungcem hman khi atu camphio an cimi le vei pawl lawng khi a rawk i innpi ṭuang an phami tlakrawh an sakmi pawl kha cu drone nih a chei lo a rawk kho bak lo. Thantlang an lak khawhnak ding cun drone ngan taktakmi an ngei hau i cu lawng si loin hriampi nganmi pawl lai rocket ti pawl inn pawl bau lak in a kap khotu hriamnam pawl an ngei lo khi Thantlang khi fawi te an lak lai. Cu lo ahcun Thantlang an kah ṭhan zongah har tuk lai i fawi te an lak lai lo. Hi Thantlang cu ka hmuh ni ahcun Hakha an kah tik lawng ah khi kap ve hna sehlaw a ṭha. Hakha kah ṭung lo i Thantlang lawng kah ahcun sac ralhrang thazaang conglei he tanglei he Hakha lei rak i chap lai i mipi nih le bawm hna zik fighter nih bawm hna ti kan ralkap lawng an nunnak a liam sawsawh. Hi Thantlang a lak khawhnak ding ah le him khawhnak ding ahcun Thantlang Hakha zong kah hmasa hau i cu lawng si loin drone nganpi le hriam nganpi zong an ngei hmasa hau timi kha Thantlang dirhmun kong he pehtlai tlawmpal van peh chih ka duhmi a si. Tuchun sac ralhrang thazaang van i chapmi kha zei ka ti lai 20 hrawnghrang an si. Mah 20 hrawnghrang van i chap cang caah khan a har chinchin cang lai i a buai chinchin cang lai. Va chim ka duhmi cu tuchun ah van i chapmi kha kahdohnak um lo cu ka thei lo. Nain ka theih khawh tawk in cun sac ralhrang thazaang 20 hrawng rak i chap i cu lawng si loin vanlawng voi thum hrawng Thantlang khuachung hrawng ah a hel i a kir ṭhan timi kha thawngpang kan theih. Le tuchun ah mipi sinah than kan duhmi hna kan than khawhmi hna le than kan duhmi hna cu tuchun ah Thantlang khuachung ah sac ralhrang vanlawng a rak kai i ralkap thazaang 20 fai a ra chap ṭhan hna timi kha a si. Zeisipoah thlacam bawm hna usih law Thantlang khuachung mi sac ralhrang an si ah kan ralkap hna mipi ralkap an si an tem taktak. A ruang cu nai ka kal hman kha a sau kum man lo nain a lin taktak cal ding si lo. A fawi lomi si. Ram le miphun ca tiin kan ralkap hna Thantlang khuachung ah ti khin caan an hmang i cheukhat le bang cu an inn le lo bantuk in an ruah cang Thantlang khuachung ah ummi kan ralkap hna khi. Amah tete in ei ding ti rawl tete ramlak ah na kawl pah, ti hna mah tein na then pah. Cun zeipaoh khi amah tein na tawlrel pah i a caan ah hmun-dang kaa dang ah a min cu chim awk ṭha lo i tihang caah siseh, me caah siseh an va zel i an va lak tawn. Kha pawl khan si i Thantlang ummi kan ralkap hna zong an tem ngai timi kha chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun a pahnihnak kan lut hna lai i Min Aung Hlaing Russia a phan hnu ah Ukraine nih Moscow khuapi ah drone in kahdohnak a tuah timi kha thawngpang kan theih i mah kong he pehtlai in zeitindah thil a sining si timi kha a tanglei ah kan van zoh tu hna lai i sac chairman Min Aung Hlaing Russia ram a phan hnu ah Ukraine nih Russia ram khualipi Moscow khuapi ah drone in pehzulh in kahdohnak an tuah i Russia ram khualtlawng vanlawng 240 leng a caan an thawn kong app news nih an thanh. An pehchapmi nizan May ni 7 zinglei Zinglei le zanglei ah Ukraine nih Russia ram Moscow khuapi ah drone in kahdohnak an tuah i Min Aung Hlaing cu May ni 7 zanglei suimilam 4 ah Moscow khuapi ah a ṭum. Red Square Victoria Parade, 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 Parade ca i timhtuahnak an ngeih lio ah Ukraine nih Moscow khuapi ah drone in kahdohnak an tuah ruangah Moscow khuapi ah a biapi deuhmi airport pawl ah khualtlawn vanlawng a caan an thawn dih. Ukraine drone kahdohnak ruangah Russia airline Aeroflot nih May ni 7 zinglei ah vanlawng 100 leng an cancel i khualtlawng vanlawng 140 leng an hnutter. An hnuter. May ni 7 zinglei, zinglei, zinglei ah Ukraine nih kahdohnak an hmanmi drone pakua an kham khawh kong le May ni 7 zanglei Ukraine drone 15 a rawk khawh kong Moscow khuapi uktu bawi Sergei Zobayin nih a chim. Ukraine nih atu bantukin drone hmang in Moscow khuapi ah kahdohnak an kalpi mi cu May ni 9 ah tuah timmi Red Square Victoria kum 80 tlin camtuak lawmnak program hnahnawh duh ah tim ciammam tein an tuahmi a si tiah thawngzamnak nih an langhter. May ni 9 ah tuahmi tuah timmi Red Square Victoria Day caah Russia nih huhimnak ṭha tein an lak i China President Xi Jinping le Brazil President Luiz Inacio Lula da Silva tel in ram 20 leng in hruaitu pawl nih telpi an tim hna. Hi caan chungah hin suimilam 72 chung kaphnih kar kahdohnak ngol chung ding in timhtuahnak an ngei tiah theih a si. Okay, ka zong zeidah comment pek ka van duh ti ahcun Russia le Ukraine buainak hi a sau cang. Atu tiang dai kho lo. Donald Trump president tlin hnu in kaphnih karlak ramdaihnak um rua lai tiah ka ruah. Kan ruah asinain atu tiang Donald Trump zong nih kaphnih karlak ramdaihnak ser kho lo i kaphnih karlak pehzulh in kahdohnak kalpi cuahmah a si i zeitiang dah kalpi lai timi cu kan thei lo. Atu hi World War, World War timi hi a chuak ko cang rua tiin ka ruah. Russia Ukraine kahdohnak pehzulh a si i Cun India le Pakistan zong tu ah thawngpang chia ngai a si. Kawlram zong buainak chuak. Israel le Hamas zong kahdohnak chuak i buainak tete hi a linsa chinchin cang. Kan vawlei hi a him ti lo ti, ti si law kan pal la lo. Cu lawng si lo i atu hi nuhrin covo kan chuttu Min Aung Hlaing Khualtlawnnak ah mah bantuk thil a can cu lawm a um ngaingai ti zong kha van chim chih ka duh i amah tu hna khi drone hna va thlak hna seh va thi seh ti hna khi ka duh. A ruang cu nuhrin covo kan lak piak. Hin tluk in tim mipi harnak kan petu Min Aung Hlaing a kalnak hmun ah mah bantuk thawngpang chia thei cu lungthin a nuam ngai. Russia zong cu taktak ahcun Min Aung Hlaing bawmtu an si i Russia, Taluk, China maw India nih hin biatak tein Min Aung Hlaing hi a support i a dirkammi si. Cunglei zuan a zuangmi vanlawng siseh tanglei a herhmi tete zong an bawm pengmi a si caah Min Aung Hlaing zong Min Aung Hlaing tlawnnak le Min Aung Hlaing he pehtlaihmi ram he tu ah himnak hmun pakhat hna um lo. India zong tu ah him lo Pakistan a do. Cun Russia zong Ukraine a phomh cumah Taluk zong he tu ah buainak tlawmpal a van tong ve lai ti ka ruah. A ruah caah thawngpang van chia pah ve cang timi kha thawng ka theih i American he zong hi Taluk karlak ah buainak chuak kho ve men si timi zong kha ka van chim chih ka duh. Zei si poah ah ong te cu Russia a him te um a him ko timi tu tu thawngpang kan thei i zeitik ah dah Kawlram le a rak kir ṭhan te lai timi belte cu ka thei lo timi kha van chim chih ka duhmi a si. A pathumnak ah kan lut hna lai i Phankam peng ninga chung kahdohnak ah sac ralkap 150 hrawng thi le hliam pu an um timi kha thawngpang kan theih. Thil sining a tanglei ka van zohtu hna lai i Kachin ramkulh Phakan peng ah Kachin ralkap KIA le sac ralkap Pyisawṭhi karlak ah kahdohnak a fak i ninga chungah sac ralkap 150 hrawng thi le hliam pu an um kong Kachin ral leithong laknak hrampi nih an chim. Sac ralkap le Pyisawṭhi pawl nih Phakan peng uk khawh ṭhannak ding caah ralkap thazaang tam ngai he an fu ṭhan i atu lio cu Phakan peng Katmaw hmunram ah kahdohnak a fak tiah an chim. An pechanmi a tanglei ah. Katmaw le Semphia khua karlak ah kahdohnak a fak. Ninga chungah hin sac ralkap thi le hliampu hi 150 hrawng an si lai. May ni ruk ning kahdohnak ah khan minung 40 leng an thi. Bamok kahdohnak zong ah a fak ngai. May ni 7 zan suimilam 11 le cheu tiang ah khan ngol loin kahdohnak pehzulh in an kalpi. Mabo kahdohnak ah hin sac ralkap nih khuakam motor an hman i kaphnih karlak kahdohnak a fak ngai tiah Kachin rallei thonglaknak hrampi nih a chim. An chim. KIA le tualchungmi hriamtlai phu ṭangṭi phu nih Manbo khuapi a ningpi in lak khawhnak ding caah a luancia April 25 thawk khan kahdohnak an kalpi i Sakakha 21 Headquarters, Kalaya 47 Battalion, Engineer, Engineer ralkap sakhan le sakhan dang pawl cu biatak tein an kah tiah KIA Information Center nih a thanh. Eka zong zeidah comment va tuah ka duh ti ahcun atu lio Kawlrampi kan dirhmun in ka chim tawn bantuk teinak le kan pan cuahmah cang. Sac ralhrang thi le hliam hi an tlawm ti lo. Cun sac ralhrang CDM a tuahmi le mipi ralkap le a fonmi hi an tlawm ti lo. Atu tan zawn nan theih zal 50 bak nunnak liammi an um ti thawngpang kan theih i sac ralhrang ralkap hin thong 30 leng hei si hna sehlaw thong 30 leng chungah hin tahchunhnak ah 25 fai hrawng khi cu hliampu le thi khi cu an um cang lai tiah ruah a si. Tawat hrawng khi ralkap khi an thazaang he um i mah hmanh ah khi ralkap senior khi an tlawm tuk cang. Zei ka ti lai phisawṭhi kan ti lai cu training ṭha te a ngei lomi chikkhat te tahchunhnak ah kanmah CDF kan ti ko lai cu revolution chikkhat raldohnak ding ca lawngah training kaimi le hriam a tlaimi bantuk in khin atu Min Aung Hlaing ralkap a thar tete zong hi mah bantuk lawng te kha an si. Thazaang an ngei lem lo. Ka chim duh cu CDF thazaang ngei lo ka ti duhnak si loin tahchunhnak ka va lak duhmi cu an training kai ning lawng kha ka van chimmi si aw. Phundang ka rak kan piak hlang law. I mah bantuk lawng tete khan si i Min Aung Hlaing hi sungzatlaknak le lungta pan cang ko. Mipi kan lungre theih awk si lo. 26 2026 20 2026 ah hin cun thil hin tampi a fiang lai. Tukum zong hin tampi thil a fiang te lai. He uknak taktak ṭha te kan kalpi khawhnak ding hin ka ruah tikah keimah ka hmuh ning cu 27 hrawng hin cu Chinram siseh Kawlrampi hi thil tam ngai a thleng ko lai. A karlak ah buainak dang thil um lo i ramdang zong nih Min Aung Hlaing bawm lo sual ahcun timi kha chimchih ka van duh i teinak lei kan pan cang mipi kan lungrawk hlah sehlaw timi kha van chimchih ka duhmi a si. Okay, a panga a palinak chung ka lut hna lai i a palinak cu Bangladesh ram ah a zammi sac ralkap 34 cu sac nih MNA vanlawng i an va lak hna timi kha thawngpang kan theih. Zei ruangah dah an zam timi kha a tanglei kan zoh lai i kan van langhter tu lai. Rakhine ramkulh kahdohnak ah Bangladesh ram i a zammi sac ralkap 34 cu sac nih Myanmar National Airline MNA vanlawng an thlah i an va lak hna kong Bangladesh Foreign Ministry Ministry nih an thanh. An van pehchanmi a liamcia 2024 December thla le tukum 2025 January thla chungah Rakhine ramkulh kahdohnak ah Bangladesh ram i a zammi sac ralkap 34 cu nizan May ni 7 ah sac nih MNA vanlawng an thlah i Bangladesh ram ah cun an va lak hna tiah theih a si. An pehchapmi sac ralkap pawl he Bangladesh thonginn ah thong a tla ṭi i mi Myanmar rammi paruk zong an kuat chin hna kong Bangladesh Foreign Ministry nih an langhter. Bangladesh cozah nih Myanmar ram Rakhine ramkulh kahdohnak ruangah a zammi sac ralkap 875 le Myanmar rammi cheukhat cu a liamcia 2024 kum chungah tilawng in Myanmar ram Myanmar ah an kuat hna tiah theih a si. Hi kha zong zeidah comment pek ka van duh ti ahcun atu Rakhine he kahdohnak a zammi an si. Rakhine AA hi a tak ti ko lo ahcun an ṭhawng ngai. Chin dami hi sin hna hlah sehlaw Chin Chinmi a kan tlaihhremtu le kan kan lo a kan hrawhpiaktu CB le CC karlak ah virus hin sin hna hlah sehlaw thazaang pek phu an si. Asinain kan Chinram fir le Rakhine ram ah ser aa timi an si caah fuat an tla. Chim ka van duhmi cu Rakhine hi a ra tuk ahcun an ṭhawng ngai, an cak ngai ko. I tutan zong ah Rakhine i kahdohnak ruah Bangladesh ram lei ah a zammi an si ko i tutan an va lakmi zong ral an tukter ṭhan hna lai, an thi thotho ko lai, an thi lo si, an tlai hna lai, an tlai lo si diam an tuah thotho ko lai kha si. Zei si poah ah Rakhine zong cu tlangcung hriamtlai an si ko nain an tuahsernak Chinram chung siseh, Rohingya mipi cungah siseh an tuahsernak le an mi tha le an mi tlai le an mi hrem co tikah ṭih a nung taktak khi si. An tuahsernak hi mi Aung Hlaing he dannak um lo. Raltuk le caan cak ngai ko nain an lungthin put le an ziaza he a dik lo caah mipi nih kan fuatmi hna le kan domi hna si tim zong kha chimchih ka van duh i Mi Aung Hlaing ralkap hi an zam thluahmah cang tu ah mipi lungretheih ding kan ngei lo. Pathian nih teinak lei a rauhhlan teinak rauhhlan a kan pek lai i teinak lei kan pan cuahmah cang ko timi kha tuzan lei ah van chimchih ka duhmi a si. A sia cu panganak chung ka lut hna lai i a panganak he donghnak si lai. Naypyidaw ah lihnin hartong thlopbultu phu Samaritan Purse International Relief nih an rian an dintak cang tiah thawngpang kan theih i zei ruangah dah an rian an dintak timi kha a tanglei ah kan van zoh tuah hna lai. Naypyidaw Zabuthari peng Shoya peng Certul ah caan karlak caah sizung a sa i lihnin hartong a thlopbultu phu US ramkulh Samaritan Purse International Relief nih an rian an dintak cang i US lei ah an kir cang tiah sac Health Ministry nih an thanh. An pehchammi Samaritan's Purse International Relief nih a luancia April ni 5 in May ni 6 tiang khuaihlatnak voi 303 an tuah. Mizaw 583 5,813 an thlopbul hna i USD nuai 1.5 D in tuahmi zualral mizaw thlopnak, mizaw umnak, zualral in khuaihlainak, sipeknak, laboratory le dinti thiang sernak cu sac Health Ministry sinah an pek tiah theih a si. Naypyidaw Council hmunram chung i a ummi lihnin hartong chungkhar 5,000 caah solar mei, dinti thiang sernak seh le chungkhar nih hman khawhmi thilri pawl zong Samaritan Purse International List nih an bawmh hna tiah theih a si. A luancia March 28 ni i a cangmi lihninnak ruangah sizung sakhan 350 leng a rawk caah ramkip ah minung hawi cungah zawnruahnak he rian a ṭuantu phu pawl an sawm hna i ram 17 in si le Sii-ai lei a thiammi phu 18 an phan kong sac Health Ministry Dr. That Khan Wei nih Samaritan Purse International Release thlanak program ah an chim. State Administration Council sac cazin ning ahcun lihnin a chuaknak ramṭheng le ramkulh paruk ahhin May ni 7 tiang ah a nunnak liammi 3,791 an si i minung 5,106 hliam an tuar. Minung 88 an tlau timi kha sac ralhrang nih thawng an thanh. Nan ka zawn te comment pek kan duh cu sac ralhrang thawng thanmi kha a dik lomi si i a hman lomi si. A chung a rianṭuanmi rescue team nih thawng thanmi le sac ralhrang thanmi ca a dang pei. Ya tutan zongah ti thiang tuah khawhnak ding caah le a herhmi American le US leng rami Samaritan Purse International Release nih an pekmi hna zong hi sac ralhrang nih mipi a chuh ṭhan te ko hna lai tiin ka ruah. A ruang cu atu le Min Aung Hlaing nih a sifak tuk cang. Taluk sin ah leiba ceilak ngei, Russia sin zong ngei, India sin zong ngei. A ram a zuar thluahmah. A ram ah sui ngun vialte a langmi thilri zong a zuar thluahmah cang. A lang lomi vawlei tang a ummi sui le ngun zong Min Aung Hlaing nih Taluk, Russia, India sinah kan zuar piak thluahmah cang. Chim ka van duhmi cu Miphun dang sin i bawmnak kan hmuhmi te Kawlram mipi nih kan hmuhmi hi Min Aung Hlaing sin an pek ahcun Min Aung Hlaing nih a chuh dih a kan chuh dih ṭhan ko lai i a pek hna la lo timi kha tuzaan ah chimchih ka van duh i zei si paoh ah Pathian tu nih kan dirkam sehlaw teinak lei kan pan cuahmah cang. Kan pu Min Aung Hlaing cu a ṭhutden kan chuh caan a nai cang i teinak lei kan pan thluahmah cang timi kha chim ka van duh i ka zawn te ah a tlawmpal van tel chih ka duhmi cu CB nih AA hin kaltak kho hna sehlaw ka zanmang le ka chunmang si. CC le CB hi tonbiaruahnak a kal kho lai. CB le AA na pehtlaih chung cu CB nih CB, CC le CB karlak remdaihnak kal kho lo. Ruang cu an pheng ah AA a um. E kan tutiang kan dothlennak zoh tikah kum li chungah kan ṭhawng ngaingai ko, kan cak ngaingai ko. Kan ṭhawng ngaingai, CB le A operation zoh ah an cak ngaingai, CC operation zoh an cak ngaingai. Hmun dang ka dang van zoh law myo pathum pali hna tang kan nih cu Tedim le Hakha lawng tang chaklei Chinram va zoh ah cu mu. Thlanglei Kabaw Kale lei hei ti khi cu an kalpi cuahmah ve ko i Kale Kabaw zong cu hmun hin te lawng a tang cang. Mah hnu Kale an ṭum lai, Kale khua chungah an ṭum cang lai i Tamu le an ṭum cang lai, an ṭhuat cang hna lai. I chim ka van duhmi cu tlangcung hriamtlai ciocio ah Chin hriamtlai phu hin CB CIA CC kan si ah kan cak ngai. Kanmah hi van i fawn kho si law phu ru hlei sarih, phu 18 le phu hlei phu ruk hin van i fawn si law zal 20 leng kan si cang. Sorry, 24 leng kan si cang. Kan ṭhawng taktak lai, kan cak taktak lai. I mipi zong nih tuah a herhmi cu zeidah a si ti ahcun CB supporter kan si ah CC supporter kan si ah CB le CC an fonh khawhnak ding ah hin mipi kut cungah rian mipi kut cungah um. CC ral do khawhnak cu mipi kutke si. CB ral do khawhnak cu mipi kutke si thotho. Amah nih hriamnam amah tein an zel kho lo. Mipi ca rianṭuanmi an si i mipi ralkap an si. An nunnak an pek a dik. Nain ral an doh khawhnak ding ahcun mipi nih chaw le va kan pek hna hau i eiding tirawl kan pek hna hau. Ka chim duhmi cu zeidang si loin CB le CB le nih AA an kaltak khawhnak ding hi CB kut chungah um CB supporter kut ah um i CC le CB an rem khawhnak ding hi CC le CB supporter kut ah um timi kha tuzalai van chim chih ka duhmi a si. Thla zong cam ko hna usih. Atu ah CB le CC rem lo ruangah Falam e, Hakha e, Thantlang e, Baingia, Matu e ti a um dih. Kanmah le kanmah supporter zong kan rem ti hna lo, kan do hna. Hmurka ṭhalo bia ṭhalo in kan i ṭhuan hna. Kan dihlak kan rem khawhnak ding ah cu CC le CB an rem hau timi kha tuzang le thong kan chim khomi cu sisehlaw atu tiang kan YouTube channel thazaang kan petu nan dihlak cung lawmhnak tampi kan nei. I'm here. God bless you all.